Sabi ko basta dead mother, dead ulam. Sino mother sa inyo, sinatali na lang. Ba't ako? Dead mother mamaya ikaw Dead mother, dead una. Use palit bote. Hoy, dead mother say baby. Dead mother, dead all. Hoy, di ba sabi mo? Dead mother say baby. Ano yung say baby? Oo nga. Yes, palit bote yan. Yes, palit bote? Oo, sabi ko, yes, palit bote. Lakas di sky mo talon, no? Grabe. Ganun pala yun. Galing. Tsa. Ito na. 3 daw. Underpet Underpet daw. Kuy, di wag kaabot. Kaya? Tsa. Apat, yes, coaching Kutsing pa daw. Galing. Yes yan. Pasok ka. Aga-aga. Wait na ako. Wait lang. Buhol na. Wait lang, tanggalin. Ayusin na muna. Tanggalin. Busog ka, Natalie. Gawin sa gilid. Mama, wala eh. Makalimutan. Lang, Natalie. Tsa. Labas. Sige, talon.